colloquia familiaria, salutare per alium. Prior, Frobenium iubebis meo nomine saluer plurimum, erasmilum item mea causa salutabis diligenter, tum matri Gertrudi, quam potes officiosissime, ex me salutem dicito. Dic me omnibus omnia laeta precarii, salutabis mihi sodalitatem diligenter, amico somnes meis suervi salutato uxori salutmex me annuntiabis fratri tuo in litteris tuis meo nomine salutum adscribes me vice salutabis affinem meum non qui tuis mandas per me responsum ut recte valeant prior est nec quod velis ad duos per ferri me nuntio responsum. Multa salutem omnibus, sed praecipo e Prior. Sunt quos per mea tuo nomine veli salutatos. Responsa. Omnes qui de me per conta buntur. Salutem quam mihi ab amicis attulisti, illis multo confainore referes. Quorum nomine mihi salutem ad hos omnes mea gratia vicissim salutabis accurate. In amicis salutandis sis quaeso mihi vicarius. Salutas in genero meum per litteras, sed tu mihi apud illum epistolae vice furis. Prior. Heus, heus, quo properas? Responsum. Recte loanium prior. Resiste Paulis per est quod tibi mandem. Responsum. At qui pediti non convenit cercina, quid rei est? Prior. UTGO go clenium rutperum Ioannem campensem, totum que corum trilinguem mici salutes. Responsum. Ah, si nihil aliud imponis sarcinae praetor salutes, facile perferam. Prior ad cui ne istud facias, precorut tibi quaque, eunti acrede unti, sadusit comes.